Vorrei un biglietto per Italia Un biglietto per Italia Punire Punire Potere Fischiare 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 Santa Vergine, ma perché sono così brutta e stupida? Faffanculo Bronza Bronza Che mince All right, yeah Two weeks ago Bye I need a snack, man I'm okay Yeah Quando imparare una nuova lingua diventa l'occasione per nuovi amori Ma per parlare la lingua dell'amore bisogna prima innamorarsi Italiano per principianti Presto nei cinema Uffmm Detіч быть us can ir надо SCH because of the stories portals Is there one of you? I'll put it in place š